Guys, ini kita coba memperbaiki solenoid pada mesin cuci. Jadi kasusnya air itu ngalir terus, dia nggak tertutup. Air dari keran itu ngalir terus. Nah, ini namanya solenoid, dia yang ngatur buka tutupnya. Nah, cara bukanya nanti kebetulan udah saya buka di sini. Tertandin aja kabel-kabelnya pakai solasi. Ya, supaya nggak keliru. Terus kemudian ini juga ada solasi juga untuk menandakan posisi. Nanti ini ada di sebelah sini. Oke guys, kita buka ya. Nah guys, ini kita buka. Kebetulan tadi udah saya buka ya. Nah, dalamnya ini seperti ini. Oke. Tadi maaf, ini dari sini jatuh ya. Ini ada pernya katupnya di sini. Ya. Jadi nanti kita bersihin di sini. Yang dari mesin ini kita bersihin. Di sini ada terdiri dari pen ini. Terus kemudian ada pernya di sini. Nah, ini pernya mungkin juga kurang berfungsi. Coba ditarik aja lagi. Biar melar, tadi sih saya sudah tarik ya. Oke. Nah, yang kotor nih di sini nih. Ini tadi posisinya seperti ini. Ini solenoid yang kotor nih di sini. Ini tadi hitam banget di sini. Jadi yang perlu dibersihkan adalah kita buka di sini karetnya. Nah, sama ini banyak lubang kecil-kecilnya. Dibersihin pakai jarum aja. Ya. Jadi ini ada lubang di sini. Lubang-lubang inilah yang kecil. Dibersihin sama jarum, sama cotton bud di situ. Oke, terima kasih. Kita pasang ulang kembali ya. Nanti kalau udah dites aja. Ditesnya ini tinggal masukin keran di sini ya. Nanti kita kasih tahu cara ngetesnya. Terima kasih. Oke guys, kita coba ya. Ini nggak usah pakai listrik ya. Nanti kerannya kita nyalain dulu. Akhirnya kita buka ya. Ini udah saya buka di sini. Nah, nggak keluar kan? Nah, ini sepertinya sudah tidak tersumbat dan air bisa tutup bukanya juga sudah berfungsi. Oke, terima kasih.